pakai mesin manual ya, caranya tukang bunga dari Jakarta Barat. Mudah-mudahan teman-teman yang di seluruh Nusantara bisa mempraktekkan seperti teman saya ini yang di Jakarta. Itu hasilnya tuh daripada pakai mesin yang harganya puluhan juta. Yang penting kita tekuni, insya Allah pasti bisa semua ya kawan-kawan atau teman-teman sobat Moris dimanapun berada. Monggo disimak ini video saya. Bikin dulu pakai mesin manual. Teman-teman yang di daerah Jakarta Barat dan sekitarnya, teman-teman Moris di seluruh Nusantara, silahkan diperhatikan video ini. Mudah-mudahan teman-teman dimanapun berada bisa mencobanya. Bapak beli mesin yang puluhan juta harganya, yang penting asal kita punya kemauan, maka tangan kita sendiri insya ya bisa nih, seperti ini. Gak usah pakai mal-malan, langsung potong ini. Caranya begini, set family. Ini aja seperti kita waktu nulis huruf ucapan yang pakai bunga suyok itu, hampir seperti sama seperti itu. Family. Kalau pengen cepet ya bisa. Ini tinggal kita setel pengaturan voltasenya atau pengaturan volume setrumnya. Biasanya kalau kurang panas kita naikkan lagi, umumnya sebagai volume 9. Kalau kurang panas lagi biar bisa lebih cepat, pakainya yang voltase 12. Set. Berhubung styrofoamnya kurang, baru famil kurang, tuh tes coba.